чекхвалчу къематдийнахь, вовшийн дукха безаш берш Дала схьабохучу хенахь, эццехь хилийтойла вай. Цхьана беркате заман чу нисди вай Дала. Цхьа жимма хьалхо дӀаяхана йолуш йолу замане ладоьгӀча, Дала вай дегнаш вовшийн тӀехьийзош цхьа стом тесна вайна юккъе. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу, вай хӀокху заман чу даьхна. Дала вовшийн иштта дукха дезаш, иштта марзо йолуш хилийтойла вай. Вай Ӏамал тӀаккха Дала къобал йийра шуна. Амма цхьа бакъ ду, вай дегнаш вовшийн тӀедирзина а доцуш, вай букъ тоьхна а болуш вай Ӏамалшехь бакъ ма ду, церан дегнаш вовшийн тӀедерззалц, церан Ӏамал шена тӀе хьала ма яа аьлла, Дала сацор ма ю и Ӏамал. Дала тахана санна вовшийн дукха дезаш, марзо йолуш ша хьехавойтийла вайга массаьрга. ХӀинца оццул хӀума элира ас тӀаккха. اللهم صل على ва Дала ша сий долуш кхоьллина.